Okay, so welcome back again to my channel. It's Theo here, and today we're gonna continue another episode of season Attack on Titan final season or season 4. Today we're gonna continue really for two episodes, episode 9 and episode 10. After the long journey, after the long episode, the last two episode, episode 6 and episode 7 was so really intense, and then there are dive. Sasa's been deaf. Oh my god, no! I'm literally surprised and shocked because it's just unexpected moment that she will be dead in this time, or I mean that was so fast. Aduh, kenapa dia harus mati duluan ya? Aduh, Tasha, aduh. Oh my god. Oke, so duh sumpah sih itu, apalagi Connie sama Jan itu bakal seperti apa loh. Maksudnya kayak dia yang paling nangis kejer gitu kan. Enggak sih, sebenarnya Mikasa sama Armin sih. Mikasa sama Armin itu yang paling nangis kejer pas tahu Sasha itu, pas tahu Sasha apa ya? Pas tahu Sasha itu udah mati gitu ya karena ditembak sama Gabi gitu kan. Oh my god. Jadi aku bakal penasaran bakal seperti apa kelanjutannya dan kenapa mereka mau melakukan hal seperti itu, khususnya Zeke ya, masih belum terungkap ya sebenarnya motif Zeke ini apa, dia berpihak ke siapa, terus juga apakah dia memang bekerja sama dengan Eren atau sebenarnya dia memang pingin menjauhkan demi Eldian, demi Eldian dia harus bekerja sama dengan Eren untuk menumpas Warhammer apa segala macemnya kayak gitu ya. So tapi aku rasa sih dia lebih kayak nggak peduli sama Marlian Army sih. Dia lebih tepatnya hanya ingin memprioritaskan soal reputasi dari Eldian Empire aja sih lebih tepatnya. Okay, so yeah, just let's go lah this for episode 9 first. So yeah, just let's go. Working for Zeke. 3 years ago. Okay, flashback. 隊長、先遣隊が上陸して2時間、音沙汰なしです。第2、第3調査隊に準備を急がせる。戦士隊を打ちまくる。Oke, jadi 悪魔の島。なんとしてでもその実態をマーレに持ち帰る。 kayaknya waktu pas mereka ngeinvasi Paradise Island gitu. Nah, jadi ini tuh kalau nggak salah apa ya? Kapal yang tersisa gitu kan, kapal yang hilang gitu ya bisa dibilang. Kok langsung deja vu ya ke waktu pas ini ngelihat adegan Kruger waktu pas ngangkat matahin kapal gitu ya. Deja vu langsung. ニコ。お前の三文次第に付き合う気はねえ。 Stupid kid. これがマーレの挨拶だ。Oh. 何の丸だ家だ。武器を捨てるんだ。お前ら言う通りに。ハンジさん、お招きいただき光栄です。お茶しましょう。会いたかったよ。エレン、決めのは確か。サシャがいないで。でも話し合うことができて情報が手に入るなんてとてつもない幸運だよ。まあ本当に運が良かった。敵の上陸も撃てるわけか。それらはマーレ兵の基本装備です。マーレ兵は1師団あたり約2万人で構成され、総員50師団で約100万人になります。
それら陸軍に加え21隻の戦艦からなる3つの艦隊を有し、その他新兵器の進歩も目覚ましく、航空戦力にも力を注いでいます。航空の力を持ったマーレ様が少なくとも1年間まともに攻めてこなかった理由って何？主に理由は2つ。1つは島に放った無垢の巨人が最新鋭の兵器をもってしても未だ上陸困難な障害であること。マーレがエルディア人を壁の中に幽閉するための政策でしたが、逆に進軍からエルディアを守る存在となっていたのです。らしいな、そいつは笑える。しかしもうすぐ夜が明け、巨人が活動する頃ですよね。今我々が壁の外でのんびりお茶できるということは、2つ目の理由は、現在マーレは複数の国と戦争 Multiple country. パラディ島どころではないというわけです。あなた方はマーレが誇る戦士隊を打ち負かし、さらに超大型巨人や女型の巨人といった主力兵器を奪った。マーレは敵の多い国ですので、諸外国は瞬く間に団結し、戦争の火蓋が切られたのです。するとあなた方はマーレに恨みを持つ亡国の民であり、マーレ軍に潜入する諜報員のようなものなのかな。奪われ兵士として徴用された我々は、 We are weak. あの大国に抗う気概が失われつつありました。彼に導かれるまでは。マーレや世界の人々が悪魔と呼んで恐れる巨人、私には全く別のものに見えた。神です。無力な私たちに希望を見せてくれました。私たちはジーク・イエーガーの命を受け上官を撃った反マーレ義勇兵です。 Anti-Marlian エ volunteers. ルディア人の解放、生存が危ぶまれるエルディア人の救済をも論外だ。そんなバカな話に乗るものか。相手は獣の巨人だぞ。長子村の村民を巨人に変え、壁内を恐怖に陥れ、調査兵団を壊滅寸前まで殺戮した。そう、始祖の巨人の奪還。力ずくがダメなら口八丁手八丁つせと言わんばかりだ。それは敵さんも承知。エルディア Secret plan? 一挙に解決する秘策がある。その秘策を行う条件として必要なものが、始祖の巨人と王家の血を引く巨人、2つが揃えば世界は救われる。ただしその秘策を明かせるのは条件が揃ってからだ。聞くに耐えん。始祖の巨人の力を発動させることができたのは、王家の血を引く巨人と接触した瞬間でした。その巨人は父の妻であったダイナ・フリッツに違いありません。ダイナの息子であるジークは解明したのでしょう。不戦のちぎりを出し抜く術を、我々エルディア人に残された唯一の希望を、壁に潜む幾千万もの巨人で世界を踏み潰す地ならしの発動条件を。お前、どうして今までそんなことを黙っていやがった。ヒストリアの身を案じたからです。俺の不確かな情報で巨人にさせるわけにはいかないと思っていました。警察の判断であったことを認めます。後でじっくり聞こう。しかしそれが本当だとすると、ジークの秘策にも筋が通る。正気が力が必要なのです。彼女らの Makanya gabung ya, makanya bergabung kerjasama lah gitu bisa dibilang. こちら第二次調査船だ。よかった、船が破損して。ずっと助けを待ってた。すぐに向かう。あの家なら。おーい、無事か。もう大丈夫だぞ。 Oh, dijebak. Dijebak supaya. Hah? 汚れた悪魔の汚らわしい島へようこそ。もてなしてやる。豚のしょんべんでよろしければな。断ってもいいが上陸許可は下りない。悪いが泳いで帰ってくる。敵だけじゃなかった。そし
知らないことだらけだ。俺たちを作ったやつはこう考えた。いろんなやつがいた方が面白いってな。君たちユミルの民も同じさ。俺たちは求められたからそんな。 Someone want us to access? 誰が僕らを作ったの？始祖ユミルに力を与えた存在、神だよ。そう考えるやつもいる。考えるだけなら自由だろ。あ、マーレ料理の達人なんです。 Nicolo. 嫌なら食うなよ LDG。 お前らなんかに食わせてやる。 Oh my god. Ya ampun, diborong semua nih langsung. Eh, そのことなんだけど、このままユレナたちの作戦通りに進めていいのかな。何か問題が。本当に地ならして世界を脅すことでしかエルディア人 oh my god, did they are really planning それじゃ to do a rumbling? 恐怖に陥れる悪夢だ。そうなる前に話し合えないのかな。マーレや世界中の人と話し合って誤解を解けば。見れば俺たちは巨人に化ける怪物だ。そこに誤解はないだろでも仲良くなれたマーレ人もいる。う。何人だ。ほとんどのマーレ兵は収容所の壁を睨みつけてんだろう。そうだな、時間を稼ぐためには手出しできねえようにしてやるんだ。 Oh. あったのかな。もしかしたら別の道があったんじゃないかって、そればかり考えてしまう。誰よりもエレンを理解しているつもりだった。ミカサよりも。でももうわからない。 Eren?大丈夫か。なんでだよ。本当にサシャは死んだのか。なんでお前ら何やってたんだよ。ただの女の子じゃない。訓練されていた。戦士候補生か。俺の油断があったわ。すまない。なんで俺に謝る。俺はただ飯を用意してただけだ。あいつにうまいもんいっぱい食わしてくれて。 Aww. 爪が世話になったよう Oh my god. It's her family. Gila itu keluarganya. 俺は捕虜のマーレ人ですが、料理人として就労許可を持っています。娘さんは俺の料理を誰よりもうまそうに食べてくれました。だからもしよかったら Is it mine? 俺の料理を Oh, test my cooking. もちろんただなんやろ。はい。ええ、何も知らないってのはお前を殺して死体を回る陰謀を与え Anytime. 祖父祖母の命はないだろう。だがお前の言う秘策とやらが本物なら切り刻むのを少し待ってもいい。俺はどちらでも構わない。先だろ。そう急ぐな。お前に最上級の High class hotel. まずはそこでゆっくり休んで。これで全てです。しかし不正は困難でしょう。いや、これだけあれば十分であろう。本当に何と感謝を申し上げればよいことか。諸君らには借りしかない。
無知な我々を希望へと導いてくれた。諸君らの勇姿を疑うことは悪魔の修行に等しくばれる。この3年間エルディア人の友人であることを証明してきたつもりでしたが、残念です。私たちが持ち込んだこの銃はエルディア人に自由をもたらす銃なの。虫のいい話ですまんが、我々の弱さにしばしの間だけ目をつぶってくれぬか。ジークに風をかけるわけにはいかんのだ。構いませんよ、ピクシス司令。すぐにまた我々と食卓を囲む日が来ますから。何か不満でもあるのか。巨大児の Hotel gila. 宿はねえよ。立体一同でたくさん遊べそうだしな。なあリヴァイ兵長、ガビとファルコにもこの雄大な自然を見せてやりたいんだが。ガキが雄大な自然を拝めるかどうかはお前次第だ。エレンに協力しても見放しても最悪の選択になっただろう。とにかく大勢の人間を殺した。戦艦も軍人も民間人も全てを巻き込んで突然全てを奪った。でもあの軍港が健在だったらすぐさまマーレ軍はこの島に Immediate counterattack on this island. 土木の道は断たれたけどやるしかなかった。あの日の君たちのように。ねえハニー、 Honey, oh, 何か答えてよ。 for Eren. 戦わなければ勝てない。Tatakae. Oh. The way he say tatakae or fight is just like in a weird situation or itu beneran Eren atau enggak tuh masalahnya. Soalnya kayak ragu gitu sih. Itu antara Eren atau antara Eren yang dirasuki jiwanya sama Kruger tuh. Oke, ini makin ini ya, semakin apa ya, semakin bisa dibilang semakin doesn't make sense lah ya. Jadi sebenarnya tuh secret plannya Zeke itu apa sih sebenarnya, buat membebaskan klan atau Eldian Empire ya. Bakal ini sih, bakal penasaran sih ya pastinya, dan kira-kira dia bakal ngomongin apa aja nih sama Levi ya. Zeke bakal ngomongin apa aja sama Levi di hutan sana gitu ya. Let's go lah ya ini untuk episode selanjutnya, episode 10 Fight. Nah ini dia nih yang masih aneh. Tatakae. 何してるの？鏡に向かって話しかけてたの？ねえ、戦え、戦え、戦えって2回言ったってことは2回戦があるのかな？黙ってちゃわからないよ。普通はそんな一人で喋ったりはしないと思うんだ。私は鏡に映る。何って話しに来たんだよ。初めて会った時なんて一晩中巨人について語り明かしたじゃないか。確信してた。君がヒストリアを犠牲にすることはない。 Bau-bau pengkhianatan. エレン、 I smell a betrayal. 船ごと担ぎ上げられて以来ですね。 Pengkhianatan Eren nggak tahu sama siapa nih. Antara Eren sama Zeke atau Eren sama Survey Corps nih. それで十分です。今日はめでたい日になる。港が完成して初めて外国の要人を迎えるのだから。パラディ島唯一の友好国、ヒーズル国。その時 Hizuru. Oh ini yang Kiyomi itu ya. Ackerman? これは見せるんだミカサ。でもこれはお母さんが秘密にしてるって。子供の頃俺には見せただろ。その秘密はきっとこの日のためだ。さあ。この印は死んだ母の一族から受け継いできたものです。私も自分の子に託すように言われました。なんとけなげなことでしょう。およそ100年以上前、
アズマビト家の御親には Azumabito family lineage, フリッツ王家と今 Fritz royal family and visited here. に交流しておられたのです。そして巨人大戦後、ヒーズル国は敗戦国として立場を追われ、その混乱の最中、将軍家の忘れがたみはこの Shogun family. あなたは我々が失った一国の主の末裔、ヒーズル国の希望です。つのみとしよ私たちは生まれのことで重い荷物を背負う者同士なんでしょ。ミカサが一緒ならこんなに頼もしい人いない。 Oh, 存在が不可欠でした。私どもは彼と密会し、 Lady Mikasa. そ Oh, の条件に kayak aneh ya panggil dia Mikasa sama ya. ことを報告させていただきます。イエーガーは自分の計画に協力するなら傾いた国家が大国に返り咲くほどの産業を手にするでしょうと提案してきたのです。まだ埋蔵量も調査したわけではございませんのにね。ですがそれが事実なら、この近代化の時代において金銀財宝に等しい資源が眠っておられるのです。私は出しにつかないアズマビトは金の匂いに鋭いから交渉はうまくいくってイエレナが言ってた。う。やはり儲け話もなしにこの島に来る危険は冒せんというわけじゃな。それでジーク・エーガーとの取り計らいとは一体何でしょうか。ご存知の通り、ジーク・エーガーは秘策があると主張し、それにはヒーズルの会 Izuru's mediation. Okay. こちらは地ならしでこの島を守るために必要な3つの過程です。まず1つ目は地ならしの実験的活用。その力の一部を公開し、世界に破壊力を見せつけるのです。2つ目がヒーズルの介入。地ならしが必要なくなるまでこの島の軍事力を世界の水準並みに底上げすることが目的です。 Jadi Hizuru itu menentukan banget ya. 始祖および王家の血を引く巨人両者の継続的な維持。 Continuous これが3つ。 possession. ジークは獣の巨人を王家の血を引く者へと継承。その者は13年の任期を終えるまで可能な限り子を増やすこと。他の兵器が発達しても地ならしは強力な兵器だ。手放すことができなければ何世代にもわたり継承は繰り返され、の子孫たちに残していいのか。獣の巨人の継承を受け For real? 地ならしが我々の存続に不可欠である以上、もう噂で殺されてやっと生きることが許されるっていうのなら、俺はジーク・イエーガーの計画は到底受け入れられません。身と焦燥感を共にしたつもりだった。でも君がなぜ単独行動に出てこの島を危機に追い込んだのかがわからない。もうヒストリアはどうなってもよかったのかい。俺は先制の巨人を食らってきた。この巨人の能力、地面から地面に 武器でも何でも生み出せるわけです。つまりどれだけ深く硬い地下に俺を幽閉しても無駄だってことです。俺はいつでも好きな時にここを出られる。当然子孫を持つ俺を殺すこともできない。いくら脅したところでジークを殺すわけにはいかない。つまりハンジさん、あなたに何ができるっていうんですか。 Oh. 教えてくださいよハンジさん。他のやり方があったら教えてくださいよ。今だに反抗期かよバカ若もっと体をいたわらないと。定義通り Historia hamil. 巨人にしたヒストリア女王に食わせるべきだったんだ。それがまさかガキを起こしらえ遊ばされるとはな。所詮は下賤の身に過ぎない名ばかりの女王様ってことだ。おい、やめろ。女王には相手を選ぶ権利がある。 To choose her own partner? かかっていない相手であることは調査済みだろ。予言したんだ。妊娠しちまえば巨人にされずに済むと。イエレナに違いない。
Sengaja sih hamil supaya bisa mewariskan Titannya itu ya. 出産は命の危険が Iyalah. その正論でこの国は滅ぶか。あんなこと言い出さなければ Kenapa kok jadi malah ini? これなら体も鍛えられるし島の開発も進むって確かに今はヒーズルからの回答を待つしかないからな。ヒーズルを介して世界との対話を図る。それで地ならしに頼らずヒストリアが辛い目に遭わなくて済むんだ。ヒーズルの件でしょ。たった今アズマビトから返事が来た。それでダメだ。ヒーズル国が取り付く島もない。 Hah? やはりヒーズルはパラディ島のシー Iya, dia cuma pingin equipment, peralatan, resource aja untuk mendapatkan ini ya, untuk didagangkan gitu ke negara lain. It's all about money lah ya. 望んでいる。それが国々の団結を促し世界の安定を担保するから。じゃあ俺たちは地ならしに頼るしかなくてヒストリアの犠牲は避けられないってことですか。考えられないんだ。それはわからないからだと思う。私たちが何者かわからないから恐れている。そうだ。顔の見えない相手なんかを信用するわけにはいかないからね。だから会いに行こう。わからないものがあれば理解しに行けばいい。それが調査兵団だろ。飛んでいることを世界が知れば何かが変わるかもしれない。 Ini kayaknya plotnya maju mundur nih kayaknya, soalnya ini masih ada Sasha nih di sini. 5年とあと少ししかね。そろそろ決めなきゃいけない。俺が巨人の継承者。私が引き継ぐ。お前じゃダメだろ。アッカーマン家が何なのかまだわかんない。 Oh, 何よりヒーズルといろいろやってこってやつが巨人になってどうする？お前じゃダメな理由は多すぎんだよ。じゃあ他に誰が？まず俺はエレンよりはるかに頭がいい。土地狂って死に急ぐようなこともなく、いついかなる状況でも優れた判断力を発揮できる稀有な存在。それが俺だ。お前のお下がりは気に入らねえな。実際俺以上の人材がいるか？そんなすげえやつを13年でミスミス死なすわけにいかねえだろ。アホか。ああ、お前は兵団の指導者とか目指せよ。エレンの力を俺が吸うから。な、それがいいだろ。 pertamanya dipuji ya, terus akhirnya ternyata motifnya lebih baik dia aja yang jadi apa mewarisi バカにそんな Attack Titan ternyata. させられるわけないじゃないですか。Hah? 次ますよ。実戦経験もあって信頼できるのも私たちくらいなら消去法で私しかいないじゃないですか。いや、お前らに継承させるつもりはなんでだ。お前らが大事だからだ。他の誰がいい Oh, だから長生きしてほしい。はあ？てめえ何赤くなってんだ。どうすんだよこの空気をよ。じゃあ夕日のせいだよ。みんな赤くなってるからさ。夕日なら仕方ねえよ。そんな強硬策に至るのかな。調査兵団は彼らと距離が近いから事前に知らされなかったらしい。そうせざるを得ないだろうな。ジークの思惑が確定していない以上俺たちは危険な状態にあるんだ。見えたか。俺は違うと思う。あいつはエレンじゃ。 hah? もしあいつが俺たちじゃなく腹違いの兄貴の方につくことがあるなら。あるならどうする？ Then it's me. 俺たちは奴を切る覚悟をしておく必要がある。そんなことさせない。お前もそっちにつくのかよ、ミカさん。そんなことにはならないと思う。エレンは誰よりも私たちを思っている。みんなも分かっているはず。
たち以外の外部に対して攻撃的になったのかもしれない。きっとその思いが強すぎたから。それは違うぞ。かつてのあいつはいくらお前が強くても前線から遠ざけようとするやつだった。だがアルミンに軍港を破壊させお前を戦場に呼んだ。itu bukan si Eren kayaknya sih. 俺もコニーもサシャもだ。それは私たちが信頼されてるから。実際私たちが行かなければ。 Atau bisa dibilang kayaknya Eren tuh keposesi. こともなかっただろう。ミカサ、サシャが死んだ時エレンはどうしたと思う？涙を流したと思う？ No, 悔しがったと思う？ he is loving. コニー、よせ。洗いやがった。一体何がそんなにおかしかったんだろうな。サシャが死んだことのどこが。説明してくれよミカサ。なんでエレンは笑ったのか。エレンのことは何でもわかるんだろう。エレンと話そう。僕とミカサと3人だけでエレンの真意を確かめるんだ。話し合ってどうする？もしジークと同じ目的だったら。 Atau bakal lebih parah 巨人化の薬 daripada Zeke. 間には選択肢がある。まさか信頼できる他の誰かを巨人にしてエレンの子孫を継承する選択だ。 Apa berebut Titannya Eren nih maksudnya. Di luar dugaan sih ya, banyak banget misteri terpecahkan di sini dan di episode kali ini sampai-sampai aku juga bingung ini mau nge-recapnya bagaimana gitu ya. Jadi setelah banyak hal terjadi sih, banyak hal yang terjadi setelah perang dengan Marlian, Paradise Island versus Marlian itu selesai, mereka akhirnya kembali, terus tiba-tiba direntet dulu satu ya, terus tiba-tiba si Sasha ditembak sama Gabi sama Falco karena Gabi sama Falco itu menggunakan manuver gearnya seseorang dari Commander Luke kalau nggak salah, Kapten Lovo gitu pokoknya, intinya dari Garrison Corps pindah ke Survey Corps itu, dan akhirnya mereka sampai di atas gitu kan ya, Gabi sama Falco, terus Gabi akhirnya nembak si Sasha dan akhirnya mati gitu. Nah terus ternyata setelah Gabi sama Falco dibawa ke ruangannya si Levi, ternyata Zeke ada di sana. Jadi Zeke itu berperan penting dan bermain lah ya, playing along with this plan. Dan dia kayak menyarankan ada rencana bisa dibilang kayak rencana tersembunyi, secret plan gitu dari Zeke untuk supaya bisa mengakhiri war ini dan supaya Eldian Empire itu tenang lah istilahnya bisa dibilang, untuk menyelamatkan Eldian Empire dari Marlian dan segala macam dan segala dunia. Dan itu bisa dibilang pilihannya adalah itu kalau nggak salah sebelum mereka ketemu sama Zeke ini itu ya beberapa tahun yang lalu lah gitu ya. Jadi kalau nggak salah itu Zeke itu menyarankan Hizuru, negara Hizuru untuk mediasi gitu kan bareng sama Survey Corps Paradise Island gitu, dan mereka kayaknya nggak setuju sih dengan hal itu katanya. Jadi nggak bisa bekerja sama. Jadi bisa dibilang kalau mereka nggak mau bekerja sama untuk melakukan rumbling dan segala macamnya, pokoknya adalah persyaratan untuk melakukan rumbling segala macam kayak gitu, dan kayaknya mereka nggak bakal mau ikut campur. Terakhir Hanji bilang kayak gitu sih, dan jalan satu-satunya adalah ya kita melakukan rumbling itu dengan sendiri dan dengan sesuai dengan yang Zeke atau bersama Zeke gitu ya, bersama Zeke, Eren bersama Zeke untuk melakukan rumbling lah gitu istilahnya. Cuman yang jadi penasaran itu adalah ketika adegan dimana ini juga banyak banget pertanyaan sih di sini ya. Jadi bisa dibilang, jadi rumbling itu tuh persyaratan dari itunya katanya nantinya itu katanya harus ada seseorang atau bahkan yang dikorbankan gitu untuk memakan atau mewarisi Beast Titan, terus untuk diwariskan ke generasi selanjutnya. Jadi bisa dibilang mereka memaksa Historia the Queen itu kan ya, Historia untuk hamil gitu, bisa dibilang untuk memiliki anak. Jadi supaya bisa
mewarisi kekuatan Beast Titan. Cuman Eren tuh kayaknya sama Hanji kayaknya sependapat gitu, dia nggak bakal setuju tentang hal itu karena bisa-bisanya gitu kalau misalkan Beast Titan masih ada, ya namanya ya pasti bakal terulang kembali dong di generasi selanjutnya ya. Sementara itu yang mereka apa ya, bisa dibilang kayak itu yang mereka apa ya, yang mereka wanti-wanti gitu kan, supaya nggak terjadi apa-apa di generasi selanjutnya, dan supaya generasi selanjutnya itu aman, tidak ada sama sekali campur tangan Titan dan apapun itulah istilahnya gitu kan. Cuman ya akhirnya nggak tahu kenapa sih, keputusan Historia, keputusan Queen Ratu malah dia setuju akan mewarisi Beast Titan. Jadi akan makan Zeke nantinya dan akan menurunkan itu kepada anaknya gitu bisa dibilang, dan akhirnya Historia hamil sih. Historia hamil dengan salah satu orang, kalau nggak salah temen kecil dia gitu, pernah ngebully dia di panti, akhirnya dia ngurus panti dan segala macam gitu lah pokoknya intinya ya. Nah terus akhirnya itu dan aku penasaran sama adegan waktu pas Eren itu natap cermin kayak bilang tatakai 2 kali loh, fighting gitu. Itu sebenarnya beneran Eren atau enggak sih, atau bisa dibilang Eren itu jiwanya jadi kebelah, dispersi gitu jadi 2 orang atau gimana gitu. Karena setelah ngelihat dari episode-episode kemarin juga kayaknya tuh Eren tuh bisa traveling gitu ke memori seseorang untuk ke depan atau ke belakang ya, di masa lalu sama masa depan. Jadi bisa aja nih entah memori siapa itu yang masuk ke tubuhnya si Eren gitu kan ya, mungkin dari masa lalu yang ngebuat jadi Eren itu kayak 2 kepribadian, kayak bisa dibilang kayak kepribadian ganda atau bipolar, atau iya kayak gitu sih, kayak kepribadian ganda gitu. Mungkin gak sih kalau itu terjadi gitu? Aku nanya. Jadi bisa dibilang ada Eren yang versi ini, terus tiba-tiba Eren itu berubah menjadi gini karena ini gitu, dorongan jiwa itu sendiri gitu. Apakah itu benar, atau apakah Kruger merasuki jiwa Eren? Maksudnya dia melintas si waktu gitu, menjelajah waktu gitu lewat memori seseorang, dan kapanpun dia bisa datang ke memorinya Eren, datang ke waktunya Eren gitu, dan akhirnya ngebuat Eren itu ya, awalnya Eren tuh udah kayak yang di jalan yang benar gitu, terus tiba-tiba langsung kayak berubah jadi yang agresif, impulsif, yang gimana gitu ya. Karena terbukti tadi dia benar-benar jadi orang yang berbeda banget waktu pas sama Hanji tadi berdua ya, di percakapan berdua di sel itu. Bener-bener kayak total itu bener-bener kayak orang yang berbeda lah gitu ya bisa dibilang. Oke, so aku penasaran banget sih, akhirnya bakal seperti apa, dan entah Eren itu bakal mengkhianati seseorang, mengkhianati siapa gitu, bahkan lebih besar dan lebih daripada itu lagi. Karena kan sebelumnya Connie juga bilang kalau apakah sebenarnya tuh Eren emang berkolusi ya, maksudnya bisa dibilang kayak emang bekerja sama Zeke atau gimana gitu. Karena kan mereka satu ayah beda ibu gitu kan ya, masih tergolong brother lah ya, half brother lah ya gitu. Atau bisa aja dia bakal nanti lebih dari akan mengkhianati Zeke atau bakal mengkhianati Survey Corps. Kita juga masih nggak tahu sebenarnya niat Eren itu apa, tapi intinya adalah Eren itu kayaknya udah siap banget sih sama Rumbling, sama Eren itu udah siap banget buat mati gitu ya, atau mungkin karena dia terlalu bisa dibilang terlalu kayak merasa dia itu diciptakan itu hanya untuk melawan dunia, membuat kekacauan gitu ya bisa dibilang. Oke. Itu kayaknya sih mungkin terjadi sih ya kayaknya. Oke, so paling segitu aja. Kita bakal lanjut untuk episode selanjutnya di minggu depan, 4 episode in the next week. Especially, and Eren is just really like a different person in that scene with Hanji. I don't know why, but I think it's kind of like there is someone that possessing, or Eren got possessed by the others, the others
like maybe for the other souls or what gitu ya maksudnya. Jadi apakah itu bener gitu, is that true or not gitu kan ya, karena bener-bener he said Tatakae or fight twice, and really he has a deep stare at his eyes, deep stare and a deep gaze, and then bombastic eye gitu ya, to Hanji, and even he saying to Hanji that what or how can you do it gitu maksudnya. Jadi dia kayak merendahkan gitu ya, looking down for Hanji, kayak apa yang bisa Hanji lakukan di saat kondisi seperti ini gitu maksudnya, karena dia tuh merasa kayak paling kuat, dia merasa kayak I have a founding Titan's power and I already eating Warhammer Titan, so I can really like I can really going freely easily from this jail. So what can you do gitu Hanji? That's really agresif, impulsif gak sih? Kecepatan banget, dia pingin menyelesaikan semuanya, segalanya gitu ya. So I think itulah ya. Jadi paling segitu aja. So just thank you for your attention. Thank you.